السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas sè molja Al-Mukarram Kè Haji Syarifuddin Damanhuri sè sanget abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ para masyayikh, para asatidz, para seppo, para tokoh bân pemuka masyarakat, seppo dhisa bân sadhâjâ panitia pelaksana acara haul Bhuju' Toghur sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para tarètan, kaum muslimin, muslimat, mustami'in, mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsarengngaghin kalabân pojhiyân, salawat bân salam malar mandhâr salalu malimpah rowa dâ' kaharibân Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat bân pangèkotta sampè' arè kiamat. Ngèrèng langkong dhimèn dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padâ nyo'on dâ' kaajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala malar mandhâr acara haul dâri Bhuju' Toghur bân sadhâjâ para almarhum è ka'dinto tempat, bahkan sè èkanèyat sareng dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi amal ibadah sè samporna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi sabâb-sabâb kajembhârân, kabhunga'an, katèngghiyân pangkat dâ' sadhâjâ para almarhum bân sadhâjâ para orèng-orèng soleh sè èdu'aaghin sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa dhâddhi sabâb jhâlân barokah, kasalameddhân, petunjuk bân bimbingan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè na' potowan salama odi' neng dhunnya, kantos paghi' dâ' ka alam akhèrat, sadhâjâ padâ dhâddhi ahli sowarghâ, apolong sareng orèng-orèng soleh, para anbiya, para syuhada, bân orèng-orèng siddiqin, kalabân salamet malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, bânnya' hikmat bân manfaat acara haul sè èlaksana'aghin sareng masyarakat Madhurâ è man-ka'emman tempat. Aropa'aghin pendidikan dâri para bângaseppo, pendidikan dâri para alim ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè partama parlo èèmodhin ka'dinto paparèng onèng dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kasalameddhân neng dhunnya ka'dinto lèbât orèng-orèng soleh. Sadhâjâ barokana orèng soleh ka'dinto, baik ghi' masa odi' lambâ', bahkan saampon sèdhâna, pagghun èpakarè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ulama adhâbuwâghin, ka'dinto dhâddhi sabâb naddhâgghâ langngè' lo' rempa', naddhâgghâ bhumè lo' grujuk. Lèbât barokana orèng-orèng soleh. Dâlem sèttong hadis, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, Allah Subhanahu wa Ta'ala manaddhek langngè' bân bhumè ka'dinto lèbât pangkaddhâ para anbiya lambâ' ghi' bâdâ para nabbhi bân utusan. Walamma dhahabatin nubuwah, saampon la tadâ' para anbiya sèdhâ kabbhi, maka èghântè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè manaddhek langngè', sè makowat bhumè sè èteddhâ' kaulâ bi' sampèyan ka'dinto, barokah kasalameddhân manossa ka'dinto èpalèbât jalur barokana orèng-orèng soleh, para auliya, para ulama, para syuhada, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan sè na' potowan ollèya barokana orèng-orèng soleh dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, la bânnya' sejarah nyarèta'aghin dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Bagaimana fungsina orèng-orèng bhâghus ka'dinto, orèng-orèng soleh ka'dinto, è dâlem kasalameddhân manossa, bahkan sabhâligghâ, è dâlem calaka'an manossa. Lambâ' Nabbhi Nuh alaihissalam. Nabbhi Nuh, para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, adâ'wa ngajhâk ommat ka'dinto 950 taon. Ngajhâk kaangghuy maso' Islam, aibâdâ, adhingghâl kamongkaran bân samacem. Ajuwâghin aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè èonjhâng nga' kaulâ bi' sampèyan samangkèn. Kadhâng Nabbhi Nuh ètambu', kadhâng èsambur, kadhâng èco-koco ghilâ, bahkan sabâgiyân bâkto kadhâng ètokol sampè' kalènger. Nabbhi Nuh jhâk-ngajhâk dâ' ka ommaddhâ rem-nyerrem, ta' manfaat. Rang-terrangan, ta' manfaat. Kalabân jhâlân napa saos, pagghun adâ' atoro', coma sekitar 40, satengnga riwayat 80 lakè' binè' sè atoro' dâ' Nabbhi Nuh, sè Islam. Laènna kafir kabbhi. Akhèr Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu Nabbhi Nuh, "Nuh, lo' kèra bâdâ iman polè ka kakè, kecuali jârèya malolo. Coma ommaddhâ kakè jârèya sè bhâkal dhâddhiyâ pèngghudhâ kakè. Sadhâjâ, sadhâjâ pagghun bhâkal dhâddhiyâ manossa sè kafir." È ka'dinto para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Nabbhi Nuh kalèro adu'a. "Wa qala Nuhun rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Pangèran, mungkin ghi' padâ kafir kabbhi. Embana kafir. Ana'na kafir. Rèng towana kafir. Kompoyya laghi' san bâji' dhâddhi kafir kèya, dhâddhi munafik kèya, dhâddhi fasik kèya. Ghi' pon torè palobâr bhâi. Jhâ' sampè' bâdâ pakarè, jhâ' bâdâ pakarè ngatas dhunnya kènto roma-roma salaèn dhân kaulâ bân ommat dhân kaulâ. Napa mangkèn, par? Allah Subhanahu wa Ta'ala ngotos aèng, Pak. 40 arè, 40 malem ngalkal di attas. Bân makalowar aèng cellep dâri bhumè kènto sampè' apolong aèng cellep, aèng panas. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, satengnga riwayat adhâbuwâghi, 140 arè banjir sadhunnya, lobâr kabbhi. Tamaso' pottrana Nabbhi Nuh sè ta' iman dâ' Nabbhi Nuh, tanoro' kèya. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ka'dinto buktè. Kadhi ponapa moljâna orèng bhâghus, baik nabbhi, wali, ulama, bân ahli ibadah. Mongghu ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabbhi Nuh kèng coma sakeccap, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Sakeccap nèka du'ana Nabbhi Nuh. Ya Allah, palobâr kabbhi maromana rèng kafir, rèng fasik, rèng ahli ma'siyat kènto neng bhumè. Jhâ' bâdâ pakarè, tekka' sèttong roma. Èotos napa banjir sadhunnya ka'dinto. Coma kèng Nabbhi Nuh, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bi' ommaddhâ sè 40 atau 80 kènto sè ghi' odi' bân noro'aghi manossa sampè' samangkèn. Karna para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ bi' sampèyan jhâ' kalangka dâ' orèng bhâghus, Pak, torè. Para auliya, para ulama bân samacemma, atèna ka'issa pang-pangalangngè'. Atèna ka'issa napa pakona bhumè, Pak. Atèna rèng-orèng soleh. Sè khoso' bân arè bân malem. Sè tako' dâ' Allah, sè atobhât dâ' Allah bân arè bân malem. Kènto sè ajâgâ kaulâ bi' sampèyan, sampè' samangkèn kaulâ bi' sampèyan dhâddhi manossa odi', ajhâr-ghâlâjhâr neng attas dhunnya. Ponapa ta' mèreng kabhâr Kanjeng Nabbhi jhughân adhâbu, "Innallaha yadfa'u amman la yusalli biman yusalli, wa yadfa'u amman la yasum, amman la yasum biman yasum." Allah ngobu dâ' orèng sè lo' abhâjâng, bhârokana orèng sè abhâjâng. Sadhâjâ orèng kafir ghi' bâdâ samangkèn, orèng fasik, maksiat, ghi' hat-sehat po-lempo. Napa? Bhârokana orèng sè ibadah. Jhâ' sakèng adâ' orèng sè ibadah, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, lobâr kabbhi. Napa parlo? Bahkan kènto dhâddhi tandhâ kiamat, Pak. Ècabut bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpasèdhâ kabbhi rèng-orèng bhâghus, baru Allah malobâr, èghulung langngè' bân bhumè kènto san kiamat. Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, èngghi, iyâ, èngghi. "Yadhhabul khayyar fal khayyar. Al awwal fal awwal." Bhâkal matèya kabbhi sè bhâghus, sè bhâghus tot-rontot kabbhi. "Hatta la yabqa fil ardi illa huthala ka huthalatit tamr." Sampè' neng bhumè kènto adâ' karèna kacuali manossa sè tho'-lotto' padâ bi' lotto' korma, dhâbu Kanjeng Nabbhi. Lotto' tadâ' parlo, bhâjâng ta' abhâjâng, awirid ta' awirid, kafir kabbhi. Ta' onèng dâ' Qur'an, ta' onèng dâ' dzikir. È bâkto kènto Allah malobâr, akhèrra mangkèn bhumè bân langngè' èpadâpa' dâ' arè kiamat. Mandhâr kaulâ bi' sampèyan sè na' potowan ta' dâpa'a dâ' ka zaman sè kasebbhut. Amin. Allahumma. Karna para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pon. Allah Subhanahu wa Ta'ala, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, aparèng karajâ'ân dâ' orèng-orèng soleh nèka. Kan ulama adhâbuwâghi, terro onèng rajâ sè tanpa istana. Terro onèng rajâ sè tanpa ra'yat. Terro onèng orèng soghi sè tanpa dhunnya. Orèng soleh, para ulama, para auliya. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pasèra ra'yat para ulama, para auliya? Malaèkat è attas langngè', Pak. Kan Nabbhi Isa adhâbuwâghi, "Innal alim yud'a aziman fi malakutis samawat." Orèng alim sèttong èkoca' pejabat sareng para malaèkat kabbhi. Malaèkat adâ' sebbhut nyamana langsung. Pejabat fulan, pejabat fulan. Para ulama sè neng bhumè. Anapa? Karna kènto katèngghiyân pangkat mongghu ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân alhamdulillah, Allah ajâgâ bân matèngghi orèng-orèng bhâghus kènto, baik neng odhi' sampè' ka sèdhâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa para bu? Karna pangkat bhâghus, pangkat èlmo, pangkat tako' dâ' ka Allah, pangkat walina Pangèran kènto, bânnè ghân dhunnya malolo. Adâ' pensiun sampè' paghi' dâ' kiamat, sampè' pagghi' dâ' akhèrat. Mangkana para auliya, para ulama, orèng-orèng soleh, pagghun afungsi makè la ampon sèdhâ. Kobhurrâ ghi' pagghun abarokah. Kobhurrâ èntarè bâca Yasin kadhâng matekka hajat, manyerra otang bân samacem. Kènto semata-mata karna barokana orèng-orèng soleh. Mangkana pessanna, molo kalèro Imam Syafi'i atabâ fulan minal ulama. Kaulâ kaloppèn kènto. Èmatorè bi' santrèna kèyaè, kaulâ terro dhâddhi orèng jembhâr dhunnya akhèrat. Kèng kaulâ bânnè ahli ibadah. Nèro ibadana ulama la ta' bisa. Nèro ibadana rèng wali ta' bisa. Napa cara sè palèng ghâmpang? Kaulâ terro dhâddhi orèng bhâghus sè èparèngè kajembhârân, kasalameddhân bi' Allah dhunnya akhèrat. Ulama kènto adhâbu, "Cong, napa maso' dâ' atèna orèng soleh. Maso' dâ' atèna orèng-orèng sè ahli ibadah. Kalèbhurè orèng-orèng soleh. Ladhini orèng-orèng soleh. Kakè mon dhâddhi orèng sè èkalèbhurè orèng-orèng bhâghus, kakè bâdâ neng atèna rèng bhâghus. Apa ta' ngèdhing kabhâr kakè? Innallaha yanzuru ila qulubis salihin fi kulli yaumin 360 marrah." Allah nèngalè kalabân panèngal rahmat dâ' atèna orèng soleh, para ulama, para auliya, Pa'. Bân arè bân malem 360 kalè. Fa idza wajada fiha ismak rahimak. Mon Allah ajhelling, nèngalè dâ' atèna orèng bhâghus 360 kalè, kalabân panèngal rahmat, pas ètemmo kakè jâ' kakè kalèbhurè orèng bhâghus jiyâ, kakè ngabulâ dâ' orèng bhâghus jiyâ, kakè aladhin dâ' orèng bhâghus jiyâ, kakè èkacintaè bi' orèng bhâghus jiyâ, mostè kakè katampessan rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Mangkana para auliya, para ulama, bângaseppo kaulâ bi' sampèyan nganjurraghi odi'in kobhurra para bhuju' ka'dinto. Pakon tahlilin, pakon bâca'in Qur'an, pakon silaturrahim, sadhâka enga' mangkèn. Apa-napa? Karna ongghuwân. Imam Qustulani dalam sèttong kètab adhâbuwâghi, "Innallaha wakkala ala quburil auliya malaikatan yaqduna hawaijan nas." Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam setiap attas kobhurra rèng-orèng wali, rèng-orèng bhâghus, rèng-orèng para ulama, rèng-orèng alim kènto abâkkèlèn, aberri' tugas dâ' pan-bârâmpan malaèkat. Napa lakon malaèkat kènto? Nekka'aghin hajhâddhâ manossa sè lebur dâ' orèng wali bân orèng soleh ka'dinto. Kanapa-napa para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, sala sèttong rahasiana anapa? Adu'a neng attas kobhur rèng wali mè' mandhi. Bânnya' malaèkat bhâghus neng attas. Ollè jhughân Kanjeng Nabi adhâbu, pon, "Al-qabru imma raudhatun min riyadil jannah, au hufratun min hufarin niran." Au kama qal, dhâbuna Kanjeng Nabi, kobhurân kènto anojjhun kebbhunan dhi pan-bârâmpan kebbhunan sowarghâ, atabâ koro'an dhi pan-bârâmpan koro'an jhurâng apoy naraka. Jelas. Kobhurra para anbiya, kebbhunan sowarghâ. Kobhurra para auliya, kebbhunan sowarghâ. Kobhurra para ulama, orèng-orèng soleh, kebbhunan sowarghâ. Kaulâ bi' sampèyan adu'a, awirid, adzikir, nyo'on hajhât ngattassa kobhurra orèng bhâghus, berarti semma' dâ' kebbhunan sowarghâ sè èkaleburi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakalèyan aghi' malar mandhâr. Hol è sa'at mangkèn ka'dinto, ollè barokana para orèng-orèng soleh, bhuju' toghur bân sadhâjâ para almarhumin sè èkanèyat dhâddhi kasalameddhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan. Amin. Allahumma. Pon, para bosat bhâdhân kaulâ amonjhâ. Èngghi, Pak. Kaulâ bi' sampèyan mala mon lo' bisa mangkat dhibi' agoncèng torè. Lebbi-lebbi zaman akhèr nga' mangkèn. Bhâjâng kaulâ bi' sampèyan la ta' èpangghi konco' bhungkana. Akhlak kaulâ bi' sampèyan la ta' èpangghi konco' bhungkana. Torè agoncèng dâ' rèng-orèng sè paju dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhunten. Molaè lambâ' la kerran. Napa polè rèng Islam? Rèng kafir sè onèng mènta tolong ka Nabbhi. Mènta tolong ka Nabbhi. Karna onèng Nabbhi paju dâ' ka Allah Subhanahu. Pasèra lambâ'? Golongan Banu Isra'il. Sè tello' atoro' dâ' Nabbhi Musa alaihissalam. Bi' Allah èparèngè adzâb, pambârâmpan adzâb neng dhunnya. Bani Isra'il sè ta' atoro' Nabbhi Musa. Èparèngè kata', kata' kabbhi. Embong èsabâ', èmar-kamar, èdhing-jeddhing, èmor-somor, kata' kabbhi. Toman, napa, èkèrèm dârâ, aèng dhâddhi dârâ kabbhi. Rèng Islam nyello' ka somor aèng biyasa, san rèng kafir sè langka dâ' Nabbhi Musa kènto nyello' neng aèng, neng somor sèttong. Ternyata dârâ. Dârâ, patoman toma. Èparèngè toma kabbhi bi' Allah. Kabbhi, hèwan, ka'-bhungka'an, manossa, toma kabbhi sadhân bhâdhân. La kènto para tarètan sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, è bâkto bâdâ adzâb kènto napa sè èlakonè rèng kafir? Mènta du'a ka Nabbhi Musa. "Walamma waqa'a 'alaihimur rijzu qalu ya Musa ud'u lana rabbak." Sampon bâdâ adzâb Bani Isra'il, "Musa, Nabbhi Musa, torè adu'a dâ' Allah." Èko, rèng kafir. Ghi' yakin bahwa Nabbhi Musa, "Bima 'ahida indak," panjhennengngan paju dâ' ka Allah. Du'aaghi. Mon nèka adhâb nèka èangka', kaulâ mu'min ka panjhennengngan. Ternyata èangka' adhâb pagghun kafir polè, berri'in polè bi' Allah. Èangka' adhâb berri'in polè. Dan nèka akhèr para tarètan sè bâdân kaulâ. Nèka sèttong ghâmbhârân. Allah lo' ingkar. Allah lo' mongkèr, Nabbhi Musa lo' mongkèr, Kanjeng Nabbhi lo' mongkèr. Orèng Bani Isra'il sè mènta du'a dâ' Nabbhi Musa alaihissalam. Nabbhi Musa torè nèka bânnya' kata', bânnya' dârâ, bânnya' toma. Adu'a dâ' Allah, soro angka'aghi. Adu'a ongghu Nabbhi Musa bân èangka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto ghâmbhârân bahwa orèng soleh kènto ghoncengan kaulâ bi' sampèyan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan sè bâdân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah. Masyarakat Madhurâ tan-tarètan kaulâ bi' sampèyan. Pong-kampong man-ka'imman sampè' samangkèn ghi' ngodi'in ju'-bhuju' bân samacem. Para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, napa polè, Pa', rèng bhâghus ka'dinto. Barokana, dhâbuna sabâgiyân ulama, lebbi rajâ san la sèdhâ ètèmbhâng san teppa' ghi' odi' lambâ'. Èngghi, karna orèng wali, para ulama, rèng-orèng sè napa, sè bhâghus mongghu ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi' odi' kènto ghi' sibuk bi' parkara dhunnya, Pa'. Conto Syaikhona Kholil, lambâ' bânnya' barokana, ghi' sowarghâna, ghi' odi'. Tapè Syaikhona Kholil ghi' neng dhunnya, sibuk bi' santrè, sibuk bi' keluarga, sibuk bi' masyarakat, sibuk bi' sè adâ' wa nyebbhârraghi èlmo. Tapè sampon sèdhâ, dhâbuna para ulama, fokus adzikir è dâlem khoso' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sabâgiyân ulama adhâbuwâghi, "Al-wali fi hayatihi kas-sayfi fil ghimd, fa idza mata tajarrada wa inkashaf." Wali kènto teppa' odi' padâ bi' peddhâng, Pa'. Peddhâng. Padâ bi' sanjhâta. Tapè ghi' è dâlem salotongan. Tapè san sèdhâ padâ bi' peddhâng sè èbukka', Pa'. Barokana lebbi bânnya'. Hasèl bân manfaat manabi kaulâ bi' sampèyan tawassul, kènto lebbi kaarep tarèmana sareng kaulâ bi' sampèyan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, bahkan bânnya' ulama adhâbuwâghi, "Ra'aitu min ba'dil awliya yatasarrafuna fi, napa, fi mamatihim kama yatasarrafuna fi hayatihim." Bânnya' para rèng wali kènto nèngalè para auliya neng kobhurân kènto man ka'-kamman. Man ka'-kamman nolongè orèng sè entar aziarah dâ' kobhur. Ètugas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ bi' tugas orèng odi'. Bahkan bânnya' para auliya, para ulama, satengnga dâri karomana kènto sabellum sèdhâ adhâbu dâ' santrèna, "Eh, Kè', engko' lagghi' bân mon la matè, mon entar dâ' kobhurân lagghi' entar arè Jum'at bhâi. Karna mon laèn Jum'at engko' tadâ' neng tang kobhurân." Ètugas bi' Allah man ka'-kamman. Tugas untuk nolongè alumnina, tolong nolongè santrèna, nolongè nèka kabbhi bâdâ. Para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, nèka sè èmaksod. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan. Matoro'a kobhurra para auliya, matoro'a kobhurra para bhuju' bân samacem. Kènto salakar sèttong jhâlân-jhâlân rahmat bân kajembhârân, kasalameddhân, sala sèttong jalur sè èsabâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, sakalèyan aghi' malar mandhâr sadhâjâ ollè barokana para ulama, para auliya. Amin. Allahumma. Pon, para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, san-mèsan, san-rasan, lambâ' Syaikhona Kholil. Teman èkamèmpè, Pa'. Bi' sala sèttong na' potona almarhum pon samangkèn, Allah yarham. Rabu nèka adhâbu dâ' dhân kaulâ langsung. Engko' amèmpè Syaikhona. Èngghi, ngoca' dâ' engko' kakè mon terro tekka' hajat entar ka sèngko' tangghâl 13. Tangghâl 13 bulân napa saos. Kènto pon bâdâ isyarah pon. Tako' laèn tangghâl kènto adâ' Syaikhona è kobhur. Tako' man ka'-kamman. Bisa ka Mekkah, bisa ka Madinah, man ka'-kamman. Para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi pon. Pon bâdâ polè jhughân kaulâ andi' kanca nèka. Èngghi. Èntaran dâ' Syaikhona ka'dinto. Èngghi, nèka ustad neng sèttong kampong, ghi nèka tèmor jhâu. Èngghi, nèka lo' ètangghâ' bi' masyarakat. Ta' èrèng-orèng bi' masyarakat. Èngghi, akhèrra èntaran dâ' Syaikhona. Akhèrra pan-bârâmpan kalè èntar dâ' Syaikhona, tanyèddhâ neng ka'issa, Pa'. Can tanèjhâ amèmpè Syaikhona. Pas adhâbu dâ' ustad, "Kakè mon terro tekka' hajat, èntar ka engko' jhâ' pa'-nompa'. Ajhâlân ka engko'." Mangkana bi' nèka èngghi pas lo' ajhâlân dâri romana, Pa', èngghi. Mon jhâlân dâri nèka apolowan kilo èngghi mengngèdhâ, Pa', dâ' tajasa. Mangkana dâ' remma, kaulâ èngghi èntar a-Hondana mobilan, parkir è Bhângkalan èngghi, pas adhârât èngghi. Parkir è Bhângkalan pas adhârât. Ollè sekitar tello kalè, ngèrèm Yasin tello kalè, adhârât ka'dinto. Langsung ètelpon rèng soghi neng kampong. "Ustad, sampèyan parlo napa?" "Abângona madrasah," ngèrèng. "Abângona masjid, ya." Sampè' samangkèn dhâddhi kèyaè rajâ neng kampong. Nèka conto bahwa para auliya ka'dinto ghi' andi' kakobâsaan, makè la sèdhâ, Pa'. Èntarè kobhurrâ para auliya, èntarè kobhurrâ orèng-orèng soleh sè ampon terkenal neng kampong, arè bhuju', arè orèng wali, arè orèng bhâghus bân samacemma, sehingga kaulâ bi' sampèyan bisa dhâddhi orèng sè jembhâr ollè barokana orèng-orèng soleh. Bânnè coma neng dhunnya, tapè paghi' para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tergolong neng arè kiamat dâ' golongan orèng-orèng soleh, sehingga kaulâ bi' sampèyan sè apotowan dhâddhi orèng ahli sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè partama. Pon, sè nomer duwâ', para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sambari kaulâ bi' sampèyan. Anapa sambi èntaran dâ' kobhur orèng soleh. Aziarah dâ' kobhur para auliya, para ulama, torè nyo'on dhâddhi rèng soleh, Pak. Allah Subhanahu wa Ta'ala wa'atu umpèssè malolo, dhâbuna Kanjeng Nabi. "Innallaha qasama, èngghi, qasama akhlaqakum kama qasama arzaqakum." Allah Subhanahu wa Ta'ala adu'um akhlak polè, Pak. Adu'um kenceng abhâjâng, adu'um kenceng maca Qur'an, adu'um kenceng wirid. Ta' napa sampèyan mènta soghi, ya, torè. Sè pentèng dhunnya halal, sè lo' bisa maloppa dâ' kaulâ bi' sampèyan bân samacem. Tapè ngèrèng, tos bâkto mènta akhlak. Ya Allah, dhâddhiyâghi dân kaulâ sakalowarga ahli bhâjâng. Dhâddhiyâghi dân kaulâ sakalowarga ahli Qur'an. Dhâddhiyâghi dân kaulâ sakalowarga orèng-orèng sè cinta dâ' para ulama bân samacem. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on dhâddhi rèng soleh, Pak. Dhâddhi orèng bhâghus sè andi' pangkat neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, bânnya' tandhâna rèng bhâghus. Bânnya' tandhâ. Sè ahli bhâjâng, sè ahli ibadah, sè lebur Qur'an, sè lebur dâ' ulama. Namong Sayyidina Ali toman adhâbu, palèng paddhâng orèng soleh kènto napa? Duwâ', kènto. Napa, Pak? Mon lo' andi' pèssè lo' akarkar. Tong. Mon andi' pèssè lo' cerrè', duwâ'. Dhâri bab kadhunnya'an nèka rèng soleh. Mon teppa'na lo' andi' pèssè, gintan lo' sampè' pas adhingghâl bhâjâng gara-gara nyarè pèssè. Lo' sampè' bâs-nerabâs bhârâng haram gara-gara terro soghi, bhunten. Nang-tennang. Napa sè èdu'um bi' Allah, sè bâdâ èsokkorè, sè tadâ' èkasabbhâri. Nèka rèng soleh. Mon andi' pèssè, dâ' nèka jhughân, lo' cerrè', ajhelling dâ' bhâlâ tatangghâna. Nèka palèng paddhâng tandhâna orèng soleh, dhâbuna Sayyidina Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu ardhahu ahsanar ridha, manabi ètèlè' dhâri bab kadhunnya'an, dhâri bab kasoghiyân. Sèra rèng soghi sè enga' nèka modella, nèka rajâ pangarep orèng soleh mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, enten, Pa', rèng soleh kènto kontan ongghu dâri Pangèran. Karna kadhi ator sè èadâ' atèna, Pa'. Allah neng sèttong hadis qudsi adhâbuwâghi, "Jhâ' sakèng adâ' atèna rèng bhâghus jiyâ, la èparempa' langngè' jiyâ bi' engko'. Jhâ' sakèng adâ' atèna rèng bhâghus jiyâ bi' engko' la èpagrujuk bhumè." Dhâddhi kènto para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Pon, anèka sè èmaksod, nyo'on dhâddhi rèng soleh. Nyo'on dhâddhi orèng soleh. Bân jhâ' èntengngaghi pangkat soleh ka'dinto. Pangkat soleh ka'dinto pangkat sè èkaterro bi' para ambiya. Torè, Nabbhi Sulaiman. Nabbhi Sulaiman korang napa, Pa'? Rajâ. Bânnya' ra'yat. Manossa, hèwan, angèn, jin, sètan, tundhu' kabbhi Nabbhi Sulaiman. Nabbhi Sulaiman ghi' adu'a, "Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas shalihin." Ya Allah, pamaso' dân kaulâ lèbât rahmat ajunan è dâlem golongan orèng-orèng sè soleh, malar mandhâr tamaso' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Enten rèng soleh kènto, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Lambâ' bâdâ sala sèttong tabi'in, ahli ibadah, wali. Nèka bân èghibâ bi' pamarènta aperrang bi' rèng kafir mostè mennang. Napa sè èkaparlo? Du'a neng paperrangan. Kaulâ kaloppaèn fulan dâri ahli soleh, dâri tabi'in. Sèttong bâkto para panglima perrang kènto la ngaddhep-addhebbhân bi' moso. Pas ètanya'aghi, "Fulan dâri orèng soleh rowa bâdâ dinna'?" "Èngghi." "Alako apa?" "Tonjhu' tanang ghi' ka attas, adu'a dâ' Pangèran." Saghârighi', "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Pas ngoca' panglima perrang, "Demi Allah, ghârighi'eng fulan sè soleh jiyâ, sèttong sè adu'a dâ' Allah, addhep ka attas, ajâ lebbi èkabhunga bi' sèngko' ètèmbhâng 1000 peddhâng dâ' tang pasukan." Ghârighi'eng rèng soleh sèttong. Lo' gung-tanggung, Pa', sakeccap bibir. Nèka langsung kontan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ècatet bi' sejarah. Kènto kaulâ kaloppaèn nyamana dâri tabi'in. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bân bâdâ nèka neng perrang, makè kala bânnya' bi' rèng kafir mostè mennang. Lèbât bârokana du'a. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pon. Nèka sè nomer duwâ', nyo'on dhâddhi orèng-orèng soleh, ca' Madhurâ saos, Pa', tengnga malem. Kènèng adu'a, na' poto, kalowarga, bhâlâ, tatangghâ, mandhâr maso' dâ' golongan orèng-orèng soleh sè èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala molaè neng dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè terakhir, kaulâ bi' sampèyan aziarah ka'dinto, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dâ' kobhurân, bi' ulama pakon papadâ bi' ghi' odhi'. Dâ'emma mon acabis dâ' ulama, dâ'emma mon acabis dâ' rèng wali. Mangkana èsartaghin sareng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaulâ bi' sampèyan entar dâ' kobhur rèng soleh, pabersè bhâdhân. Atobhât ghâllu, Pak. Karna malè kaulâ bi' sampèyan lo' maso' dâ' kobhurân kènto' dhâddhi orèng korang ajhâr sè èlaknat bi' Allah Subhanahu. Pakon jhâ' bân-tandhân bâdân. Pakon jhâ' nyambi najis. Pakon awudu. Pakon parabu. Bahkan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i adhâbu, "Engko' mon andi' hajat entar dâ' kobhur Imam Abu Hanifah. Sabellun mangkat ko' abhâjâng duwâ' raka'at è roma. Bhâjâng sonnat mottak duwâ' raka'at. Pas ajhâlân dâ' kobhur Abu Hanifah lem kabâdâ'ân andi' wudu. Mangka engko' lo' toman adu'a neng attas kobhur Abu Hanifah sakeccap bhâi, kecuali mostè èpatekka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Jadi, ento para tarètan, mangkana sè terakhir, kaulâ ghi' coma aparèng pan-bârâmpan wiridan dzikir sè ampon, napa, sè ampon kajhâlân dâri sabâgiyân para ghuru dân kaulâ è Mekka, è man-ka'emman, kènto. Para tarètan, sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi sè partama, sè palèng penting, kaulâ bi' sampèyan mon entar dâ' kobhur orèng wali kènto awudu, Pak, bân atobhât. Awudu bân atobhât. Karna sampèyan mon dâ' maso' bersè, dâ' dâlemma orèng sè molja mongghu ajunan èpon Allah, karep lebbi tandhes du'a. Karep lebbi tandhes, parabu wiridda sampèyan neng attas kobhur orèng wali kènto. Mangkana awudu, andi' wudu, dâ' Sunan Ampel, dâ' Wali Songo, dâ' man, andi' wudu. Bân atobhât è jhâlân. Pon, bi' para ulama èpakon maos, napa? Kulhu 20. Samangkèn enten Bhuju' Toghur. Ghellâ' è jhâlân, kulhu 20 kèrèmmaghi dâ' Bhuju' Toghur. Anapa dhâbuna para ulama? Kènto lebbi ètemmonè ètèmbhâng rèng-orèng sè lo' maca kulhu. Èpangghi'in bi' rèng wali sè èentarè kaulâ bi' sapantung. Pon, sè nomer duwâ', manabi dâpa' kaulâ bi' sampèyan mungkin bisa jadi ghâr-aghâr bân samacem. Tapè jhâ' kaloppaè pan-bârâmpan pamaosan. Nèka sè abentuk Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kulhu 11. Al-Falaq sèttong, An-Nas sèttong, Ayat Kursi sakalèyan, Amanar Rasulu, sampè' ka budi. Pon, nèka palèng apes kaulâ bi' sampèyan ca-maca. Kulhu 11, Qul A'udzu Birabbil Falaq sakalèyan, Qul A'udzu Birabbin Nas sakalèyan, Kulhu sakalèyan, Amanar Rasulu bima unzila ilaihi min Rabbihi wal mu'minun, sampè' dâ' ka akhèr ayat. Dhâbuna Abdullah Al-Haddad, sapa orèng sè maca wiridan sè kasebbhut ghellâ', èngghi, nèka tahlil pandâ', Pak, tahlil pandâ'. Neng attas kobhur orèng-orèng bhâghus, makè èkawaris matè Islam sana' potowan. Kawaris matè Islam, èkawaris ètekka hajat ponapa sè padâ bi' ètekka hajat rèng wali sè èentarè. Terros salamet padâ bi' Sunan Ampel, baca kènto è attas Sunan Ampel. Terros salamet molja padâ bi' Wali Songo, baca wirid kènto neng attas kobhur-kobhur para Wali Songo. Nèka pon. Sè terakhir, sampèyan amèt mon nyèngghâ, Pak. Amèt dâ' ka rèng wali kènto. Nyo'on èdin, ten kaulâ la mongkor. Pas maca napa? "Inna a'tainakal kautsar." Imma empa', imma pètto'. Neng jhâlân molè, jhâlân mangkat ghellâ' kulhu 20, neng jhâlân palèman, "Inna a'tainakal kautsar," imma empa', imma pètto'. Kènto dhâbuna para ulama, lebbi èladhinin dâ' kaulâ bi' sampèyan ètèmbhâng tamoy-tamoy sè laèn, sakalèyan aghi' malar mandhâr, kaulâ bi' sampèyan ollèya barokah, ollèya tekka hajat, kasalameddhân, kajembhârân. Lèbât acara haul è sa'at mangkèn sana' potowan sampè' paghi' dâ' arè kiamat. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi nyo'on sapora. Mungkin coma ka'dinto sè bisa atorraghi ten kaulâ è sa'at sèyang mangkèn. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.